Niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye, anduŋ n lanta ka n lamoyi ɲoo la fanaŋ na tooɲaa la. Soojaaroo la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, biriŋ farandoo keta, i be tenkundiŋ ne de. Because Adama Barrow jutu te i la, a ye fili jee, a ye ɲaa kaasi i la. Hani a be ke la, m maŋ a fo ko m be jiibee faŋ. A taata bantara soojaaroo la kamma a ye sembentuyaa. Soojaaroo fanaŋ sabati, i siita i be Adama jiibee la. Soojaaroo le maŋ m batandi jaŋ saayiŋ de. I maŋ m batandi de. Anduŋ polisoo le maŋ ntolu batandi jaŋ de. Polisoolu fanaŋ be i la dookuwolu la de. I maŋ m batandi de. Bari paramilitary le ye m batandi baake. PIU le ye m batandi baake. Anduŋ Adama ka ɲiŋ PIU le use as a donkey. Niŋ ali ye a jiibee, i ko i ye kidoo miŋ muta moolu bulu Denton Bridge. A maŋ mee, PIU le be jee. PIU le be wo kono. Itolu le be jee. Woto Adama be PIU le use kaŋ ka bankoo destabilize. Adama be PIU le use kaŋ ka bankoo diŋolu maltreat. Adama be PIU le use kaŋ puru ka ate la donkey job ke a ye. Woto bankoo diŋolu le ɲanta balaŋ na ɲiŋ na. Bankoo diŋolu le ɲanta balaŋ na ɲiŋ na. Ntolu ŋa Adama ke jee. N ko ali ye, feŋ wo feŋ Adama be a ke kaŋ jaŋ, niŋ Adama ye wo ke a ka n ɲaawali. Bankoo diŋolu sonta Adama ye wo ke fo a ka n ɲaawali. M be Adama jiibee kaŋ wo kaŋ, ntolu le sonta wo la. Ŋa a mara ntolu ŋa Adama sindi. Anduŋ ŋa niyo laa ŋa Adama sindi. Wo kampeeɲoo duuta jaŋ ne de. Adama la kampeeɲoo duuta jaŋ de. N ka Adama maabo. Adama ka soŋ ka taa maabo. Adama ka soŋ ka nte ka samba a ye a ka taa maabo jee. Ko niŋ moo ye baayi kutoo saŋ a maabo kunnee kono. N ka Adama Barrow maabo wo le ɲaama, ka a paasi, ka a kuu a ye janku, ŋa a paasi. Ŋa taa ŋa a maabo kunnee kono puru Yaya Jammeh niŋ a la moolu kana a je. Ka nte le ka taa ka a maabo a la suwo kono. Bii wo Adama Barrow le a faŋ ke moolu ye jatoo ti. A ka ate le jatoo faa. A tara n ka moo miŋ borondi, n ka taa ka a maabo. Bii wo Adama Barrow le ka nte bayi dookuwo la. Bii wo Adama Barrow le UDP-nkoolu bayi dookuwo la. Bii wo Adama Barrow le UDP-nkoolu je ka a jawoolu lomo. Hani a see faa noo, a see faa. Bii, m be temboo miŋ to. Bari UDP dammaa nte. I ye a loŋ, ali ka Adama Barrow muta le ko, n na diyaamu labaŋo le mu, m be ɲiŋ miŋ kono, ntolu le be n faŋo bo la jee, niŋ m maŋ n faŋo bondi jee, moo maŋ taa la maakoyi la. Malaayika te jii la jaŋ, Ala te jii la jaŋ, Muhammed te jii la jaŋ, Annabiyomu te jii la jaŋ. Ok? Moo maŋ taa bo la bantala bankoo kaŋ ka m bondi ɲiŋ kono. Ntolu Gambiyanoolu le be n faŋo bondi la ɲiŋ tilimbaliyaa kono, ɲiŋ jenkoo kono, ɲiŋ corruptionoo kono, ɲiŋ naafikiyaa kono, ɲiŋ kuruyaa kono. Niŋ m maŋ n faŋo bondi jee, m be tu la ɲiŋ kono le, n te bo la a kono. Ali kana ali faŋo batandi de. M be n faŋo le bondi la ɲiŋ kono, niŋ m maŋ n faŋo bondi jee, m be tu la a kono le, n te bo la jee. Anduŋ m be wakiili la kuu kiliŋ dammaa la. I ye m buŋ kidoo la, i ye tear gasoo fayi n kaŋ, i ye n arrest, i ye n soroŋ, walla i ye n faa. M be wakiili la wo dammaa la. Wo koolaa ŋa naa n faŋo bondi noo ɲiŋ kono. Ŋa a miira le ko electoral reform. Wo le ye a tinna ŋa n funtita Yaya Jammeh ye n lipaa, i ye m buutee, i ye n arrest, i ye m buutee, i ye doolu faata jee. I ye doolu soroŋ, i ye doolu lanjuru. Hani saayiŋ doolu la keeyaa niŋ i la musuyaa, i ye a bee tiɲaa. Ŋa a miira wo le falindoo saabu le ye Adama Barrow sindi. Wo le ye Adama Barrow sindi. Anduŋ Adama fanaŋ fele a tambita Yaya Jammeh la. Woto Adama fanaŋ na maraloo, a be m buutee la, a ye n soroŋ, a ye n faa, a ye n na musuyaa niŋ n na keeyaalu tiɲaa, bari m be a je la Adama fanaŋ, a ye n funda bankoo la, because n lafita a ye miŋ ke a buka wo ke. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti. Assalamu alaikum, ali la baadiŋ Honorable Umar Ombondi Dabo, m be a fo la ali ye ko, m be danna jaŋ foloo. Niŋ miŋ ye i lamoyi kumakaŋo la, kumakaŋo maŋ diyaa i ye, i si hakoo boyindi n ɲe. Niŋ a tara ŋa miŋ toora, i si hakoo boyindi n ɲe fanaŋ. Bari n na kumakaŋo fanaŋ ŋa miŋ fo, niŋ ŋa tara nuŋ ko sootaaroo be jee, ali funti ali ye a fo n ɲe ko sootaaroo le be jee, ŋa ɲoo soo hakkiloo la, ŋa funti ŋa kacaa, ŋa ɲiŋ miŋ fo, fo tooɲaa le be jee, fo faniyaa le be jee. Assalamu alaikum. Karalaalu, i la karaloo maŋ tariyaa, because kono maŋ soto. Niŋ i ye a moyi i be bayoo samba la kara dulaa, i ka konoo le soto. Kabiriŋ solu la dookuwo maŋ taa noo. Niŋ i taata i ye bayoo saŋ, i ye a kara, i ye a saki ke ka a waafi, a ka lafita sanjoo ke la jee le a maŋ saŋ. Kapinta solu niŋ i ye siiraŋo dadaa walaaraŋo ye a londi, a ka lafita sanjoo ke la jee le a maŋ saŋ. I ye i la kodoo miŋ duŋ a kunta, i buka wo faŋo soto, i ka wo bee domo le janniŋ walaaraŋo be saŋ. Welding maanoolu be wo le ɲaama. Mecetiyolu bee la mecoo buka taa saa, a bee le loota. Niŋ mecetiyo la mecoo ka taa tiloo, a ka karoo sii le saayiŋ feŋ maŋ saŋ i bulu. A ka karoo sii le ka taa ka naa miŋ be laariŋ i bulikolu bee domo. Bankoo be looriŋ kaŋ, bankoo be jaariŋ. Taxi driverolu miŋ ka miŋ do, i ka miŋ saŋ fueloo la. I ka miŋ soto, i ka wo le bee saŋ fueloo la. Niŋ i ye i la dindiŋolu la lonci niŋ i la baluwo bondi jee, i buka feŋ landi noo. Niŋ miŋ na motoo tiɲaata, wo te a dadaa la noo. Wolu fanaŋ diyaamuta fueloo la kuwo la, feŋ bataata a maŋ jii. Driverolu kuwo bee keta fueloo maŋ jii noo. Bankoo be koleyaariŋ, bankoo feŋo bee be sele la. Driverolu diyaamuta i bataata. Niŋ i ye paasoo lafaa mansakundaa ye i arrest. Feŋo bee be koleyaariŋ bankoo kaŋ. Maanoo niŋ tuloo niŋ jaboo, feŋo bee be sele la. Taamoo be koleyaariŋ. N diŋolu miŋ be tubaabu bankoolu kaŋ, i ka naa i murundi. N diŋolu be faa la wandi bankoolu kaŋ, i maŋ naa noo. Dubai n diŋolu bi jee, i be wuuri la jee, i fele i maŋ naa noo. Dubai n na moolu bi jee, i lafita naa la seele, i maŋ naa noo. Mansakundaa maŋ soŋ taa la i kamma. Bari i si wolu tu Dubai. Baawo Afrika bankoo le wo ti, i ye a feel ko i buka kodi soto jee. Bari i si taa ɲiŋ doni bondi Europe, i ye naa i deport naŋ. Ali a jiibee de. N na moolu be Dubai, i lafita naa la, ambassadeur pareta, Gambia mansakundaa ye i fili jee. Gambia mansakundaa ye i fili jee. Bari moolu be tubaabu duu, a ka naa i murundi naŋ. Kaatu i ye a feel ko Afrika bankoo, wolu te feŋ soto la jee. So ɲiŋ doolu minnu be feŋo soto la, puru ka bankoo diŋolu dahandi, ka i maakoyi, ka i dahandi, ka i la baluwo soonendi, i ko ŋa naa wolu murundi naŋ ka koleyaa laa Gambiyanoolu kaŋ. Adama Barrow be teŋ ne. Haa, ali korosiroo ke ɲiŋ ne de. N faŋo le faŋo ɲanta n faŋo la kuwo jooji la. N na moolu be Mauritanie jaŋ. Mauritanie ye i bayi, i be looriŋ Sénégal la border to, biriŋ electionoo ka naa. Ambassador, Gambiyanoolu wuruta i bataata puru mansakundaa ye taa i kamma, a maŋ soŋ taa la i kamma. N na moolu be Libya, mansakundaa maŋ soŋ taa la i kamma la. N na moolu be Morocco, mansakundaa maŋ soŋ taa la i kamma la. N na moolu be Saudi, ŋa i niyo laa, mansakundaa maŋ soŋ taa la i kamma la. N na moolu fele Dubai, mansakundaa maŋ soŋ taa la i kamma la. Kaatu i ye a feel ko Afrika bankoo i te feŋ soto la jee. Bari n na moolu minnu be tubaabuduu, i ka n balundi, i ka i faalu hijindi, i ka buŋolu loo, i ka i la baluwo soonendi, Adama ka naa wolu murundi naŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka bankoo diŋolu ka dahaa miŋ soto i diŋolu bala taama dulaa, n be n siŋo loo la wo le kaŋ, ŋa a buruka. Ali ko wo le mu mansa kendoo ti, ali a jiibee de. Saayiŋ ali korosiroo ke n ne kendeke. N be tamboo miŋ to bii, moolu be Dubai. I maŋ naa noo, mansakundaa moolu wuruta i bataata. Bari ali a jiibee. Saayiŋ ali a jiibee, baawo minnu ka n daaɲini, ka n dahandi, i ye a feel ko wolu ka feŋo soto le, i ka naa wolu le murundi naŋ puru Gambia ye duŋ bataa kono, puru Gambia ye mantoora. Wo le naŋ ka ali Adama Barrow, Gambiyanoolu ka nii kuyaa soto daa wo daa, Adama ka a siŋo loo a bee kaŋ ne. Adama maŋ ɲiŋ bankoo kanu. Adama ɲiŋ bankoo koŋ ne. Ɲiŋ bankoo diŋolu la kuwo ka Adama Barrow dimi le. Anduŋ Adama ka ɲiŋ miŋ ke, a buka a ke UDP nka la, a ka a ke bankoo diŋolu le la. Ali ɲiŋ miiroo jiibee de. N lafita bankoo bee si ɲiŋ miira baake. N na fureelu be Afrika bankoolu to, Libya dulaalu to taariŋ Morocco. N diŋolu be sorondiŋ Morocco. I be Libya, i be Mauritanie jee, i be sorondiŋ jee. I be Morocco, i be Dubai. I be Cameroon, i be sorondiŋ dulaalu to. Ambassador bi jee, Gambia la ambassador bi jee. A maŋ soŋ taa la ɲinnu kaŋ ka i bula ka naa i murundi naŋ. A buka n na fureelu murundi. Bari moolu minnu be taama dulaa Europe, a ka naa i deport naŋ. Wo le mu mansa kendoo ti. Miŋ ka Gambiyanoolu dahandi puru baluwo ye sooneyaa, i ka naa i deport. Ali a jiibee saayiŋ. Ali ko wo le mu hiinoo Adama Barrow ti. Ali ko moo kendoo le mu. Mansakundaa la diŋolu fili ɲaamoo kono, i be faa la jee. Mansakundaa la diŋolu minnu ka ali dahandi, i ka naa wolu deport naŋ. Anduŋ a ko ate te koleyaa bo la noo ali kaŋ. Minnu ka koleyaa baari ke, i ka naa wolu murundi. Ali ko wo le mu mansa kendoo ti. Saayiŋ Gambiyanoolu, ali a jiibee. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii, n be daŋ na jaŋ foloo. Ali a fo n ye. Ali a miira Ala Barrow be faa la ntolu ye le. Ala Barrow te faa la ntolu ye de. Because ntolu ka fadiyaa le taa, ŋa a selindi tooɲaa kaŋ. Ŋa tooɲaa sindi duuma diyaa kuyaa. Tooɲaa si n push ɲaa wo ɲaa. Fo labaŋo moo le ka tooɲaa kuŋo je. A be push kaŋ. I ka a fo diyaa kuyaa, wo nte tooɲaa ti. I ka faniyaa selindi tooɲaa kaŋ. So Ala te Barrow faa la ntolu ye ka n maakoyi, because ntolu faŋolu be n faŋo tiɲaa kaŋ. Baawo ɲaa be tiɲaaroo dammaa le la. Mansa miŋ be i ɲaato, a ka miŋ bee fo i ye, i ye a moyi le. A be miŋ bee ke kaŋ, i ye a moyi le. A nene buka dandaari kumoo ke. A nene buka beteyaa kumoo fo i ye. A nene buka dookuu kumoo fo i ye. A ka miŋ tandi i la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka miŋ tandi ite la, aniŋ a ka miŋ ke a keebaaroo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite la nii kuyaa be daa wo daa, a ka sii wo le kaŋ, ka i niyo kuyandi doroŋ. Ka i niyo kuyandi doroŋ. Ite la nii kuyaa be daa wo daa, a ka sii wo le kaŋ. I la nii tooroo be daa wo daa, a ka sii wo le kaŋ. I ye mansa ke je a ko i ye ko, ali la baluwo nte a soonendi la, anduŋ mansa le ka baluwo soonendi. N maŋ a fo ka baluwo taa i ye a saŋ i ye a dii moolu la. Bari baluwo daa le ɲanta ka sooneyaa, fuwaaroolu bee ka a saŋ noo, mansa ka wo le ke. Feŋo le ka risinda i bulu, mansa le ka bankoo control. I la bankoo niŋ i maŋ a control, a ka tiɲaa le. Niŋ mansa ka bankoo control ɲaadii le, wo le na price control be bankoo kaŋ. Ka feŋolu daa talaa moolu ye i munafaa la. Maanoolu niŋ tuloolu niŋ sukuroolu, simentoolu niŋ keɲoolu niŋ beroolu. Moolu la daily needs ɲolu ɲanta daa ɲanta talaa la le, fuwaaroolu ka a saŋ noo. I si a je fuwaaroo bee banku buŋo loo noo, fuwaaroo bee la baluwo ye sooneyaa. Niŋ baluwo sooneyaata, n te suula la noo ɲoo la, puru ka naafikiyaa ke ɲoo ye, ka ɲoo fayi ɲoo kaŋ, ka ɲoo ye bunaafayoo ti, puru baluwo ye sooneyaa. Kaatu m bee ka a saŋ noo le. Baluwo be teŋ ne, duniyaa ɲanta taa la wo le ɲaama. Bari Gambia feŋo bee le be koleyaariŋ. Saayiŋ dookuwo faŋo buka ke noo. Saayiŋ niŋ i ye a jiibee, metiyeetolu la metiyoo maŋ taa noo. Palaasoo, a maroo maŋ diyaa de. Naafikiyaa baa loŋ ka a fo ɲoo ye ko, haa, londoo maŋ important, dookuwo le important. Naafikiyaa baa loŋ. Palaasoo niŋ i be a mara la, londoo te bo la noo a kono, londoo. Diyaa kuyaa, i ɲanta londoo soto la niŋ i be palaasoo mara la. Wala na kiilaa ko, niŋ i be palaasoo mara la, i ɲanta londoo soto la le, puru i ye palaasoo mara. Anduŋ, niŋ i be palaasoo mara la, niŋ i ye londoo soto, i ɲanta daajikoo soto la le. Woto daajikoo niŋ londoo le ka taa ɲoo la. Niŋ i ye londoo soto, i ɲanta daajikoo soto la le. Bari niŋ ite palaasoo fanaŋ mara, i ye a daajikoo soto, bari i maŋ a londoo soto, woto ite te wo palaasoo samba la noo, because daajikoo le be i la, bari londoo te i bulu puru ka wo palaasoo samba. Woto londoo buka fo noo palaasi samboo kooma, kiilaa le ye ɲiŋ fo. N ka ɲoo nene, n be a fo la ɲoo ye ko haa, dookuwo le important, karaŋo maŋ important. Ali ka Ousainou Darboe la londoo le taa, ali ka a belittle. Ali ka lafita jitu la Ousainou Darboe la londoo la. Ali lafita Ousainou na, moolu miŋ ka miŋ fo ko Ousainou ye londoo soto, a si bankoo samba noo le. Ousainou beteyaata le, moo kendoo le mu, anduŋ a ye londoo soto le, a daajikoota fanaŋ. Ousainou ye ɲiŋ bee le soto. Ousainou Darboe ye daajikoo soto, a ye londoo soto. A fahamuta, a ye balafaa soto. A majiita, a kendeyaata. Ousainou ye a bee le soto. I te feŋ fo la noo Ousainou daajikoo to miŋ ye a loŋ ko i be question marks soto la jee. Ali ka wo le belittle ka jutu wo la. Wo le la ali ka a fo, baawo Adama Barrow maŋ londi soto. A maŋ daajikoo soto. Ali ka a fo, haa, londoo te jee, hani londoo maŋ important, dookuwo le important. Adama te dookuu faŋo la bankoo kaŋ. Adama Barrow maŋ ɲiŋ bee soto. Adama maŋ londoo soto, a maŋ daajikoo soto puru ka bankoo mara, a maŋ londoo soto puru ka bankoo mara, anduŋ a maŋ tara dookuu ke kaŋ. Bari Kiilaa ko, anduŋ ntolu Alkuraana karannaalu ye ɲiŋ bee loŋ ne. Ali siita ɲiŋ bee kaŋ, ali be deeriŋ tek, ali be ka ɲiŋ fo Adama Barrow ye. Adama ko londi te a bulu, a faŋo le ye a fo a neŋo la. A ko a maŋ londoo soto ka bankoo samba. Adama faŋo le ye ɲiŋ fo. A ko bari moolu be a bala, wolu be a maakoyi la puru ka bankoo dookuu. Anduŋ Kiilaa ko, i ye londoo soto, i ye bankoo samba, aniŋ niŋ i ye a daajikoo soto. Adama maŋ londoo soto, a maŋ a daajikoo soto. Karannaalu ka loo, ali ka a fo moolu ye ko, niŋ i ye Adama Barrow soosoo, i ye Ala le soosoo. Ala ye yaamaroo dii, ka a dii Kiilaa la, Kiilaa buka diyaamu a kunfee. Niŋ i be bankoo mara la, palaasoo mara la, a londoo niŋ a daajikoo le ɲanta tara la i la. Niŋ i maŋ londoo soto, i ye daajikoo soto, wo to hani saayiŋ i maŋ kita le. Kaatu daajikoo niŋ londoo le ɲanta taa la ɲoo la. Anduŋ londoo fanaŋ maŋ ɲaŋ na daajikoo tu la kooma. Palaasoo be wo le ɲaama. N maŋ feŋ doo fo de. Bari palaasoo, diyaa kuyaa londoo ɲanta tara la jee. Alkuraana londoo, a English londoo, Alkuraanoo tubaabu londoo, Alkuraanoo niŋ tubaabu londoo bee lemu. Ɲiŋ fuloo bee ɲanta kiliŋo soto la miŋ correct la, koyita fer, ko i ye a londoo soto le. Wo koleŋ naa palaasoo mara noo. Bari ali a jiibee, n be naafikiyaa la bankoo kaŋ. N ka a fo ɲoo ye ko, londoo maŋ important, dookuwo le important. I ka a fo miŋ ye ko dookuwo important, a be miŋ na dookuu kaŋ. Ali a fo n ɲe muŋ. Kaatu Adama wo maŋ tara feŋ na jaŋ. Adama fele, a loota a tandi la ko n te tara la bankoo dookuu la noo. A ye wo le fo ali ye. A ko ate koleyaa bo la doolaariŋ ne kaŋ. Koleyaa be duniyaa bee le. Wo to Adama wo maŋ ke feŋ ne ti. Saayiŋ n ka miŋ ne batu? Ali ka miŋ ne batu saayiŋ? Bankoo be tiɲaa la, ɲaa be a la, a be tiɲaa kaŋ. N ka miŋ ne batu? I ye a loŋ bankoo diŋolu, ali ka jele kuu le la, ali maŋ a loŋ, ali ka jele ali faŋolu la. Niŋ a tara ali ka jele UDP la. Wallahi ali ka jele ali faŋolu la. Ali a fo n ɲe, Adama Barrow ye tilimbaliyaa kuu jelu le ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko a ka a ke UDP diŋolu dammaa la? Ali a fo n ɲe. Ali a fo n ɲe Adama Barrow ye ɲiŋ miŋ ke UDP diŋolu, a ke wolu le la. Konkoo miŋ a ɲoriŋ kaŋ, a ko ate koleyaa bo la noolaariŋ bankoo kaŋ. Duniyaa bee le be koleyaariŋ. A UDP nkoolu loŋ baŋ? So, niŋ miŋ ka a muta ko Adama ka ɲiŋ ke UDP nkoolu la, i ka jele fo i la ŋayiboolu la. I buka jele UDP nkoolu la, i ka jele ŋayiboolu la. Niŋ miŋ ye a feel ko, ŋa tear gas o, i ye wo le fayi n kaŋ IEC la dulaa to. I ko i ka jele UDP nkoolu la, i ka jele i faŋolu la. UDP be miŋ ke la kaŋ puru ka a bondi, wo lemu ite maarii ye i faŋo soto. I ye daha i la bankoo kaŋ, i la baluwo ye sooneyaa, baluwo ye jii ka a saŋ noo. I diŋo ye tara tubaabu daa ka i daa ɲini, i ye kana deport. I diŋolu minnu be bankoo kaŋ jee dookuwo soto, i ye kabusoolu sembentuyaa, ka fondinkeelu sembentuyaa, ka tubaabu karaŋo joo ke, ka moori karaŋo joo, ka moori karaŋo sponsor ke, ka tubaabu karaŋo joo ɲaamee ka a sponsor. UDP be lafiriŋ ne bankoo kaŋ. Ka bankoo dookuu silandiŋ sila baa. UDP be lafiriŋ ne bankoo kaŋ. Niŋ ite ko i ko le i ka jele i faŋolu la. Bari bii ite be miŋ ne kono? I be konkoo kono, i be mindoo kono, i be silantaŋyaa kono, i be kuuraŋo kono, i te baluwo saŋ na noo, i fuwaarimaa, i be moolu daani la suutoo tiliŋ, i be bori la moolu noo kaŋ, ali soŋ na, ite ka wolu le ɲaawali, i ko Adama ka wolu le bee ke ɲaawali. Gambiyanoolu ka jele a faŋo la doroŋ. Walla niŋ ko niŋ ŋa miira Gambiyanoolu koleyaa, a ka n jaakali baake. Atolu ka UDP nkoolu miŋ ɲaawali, atolu niŋ wolu bee be koleyaa kiliŋo le kono. Wolu ko ali ye bo jee, ite moo barakantaŋmaa, ite moo fuuriŋmaa, i ko a ye ko n te bo la ɲiŋ kono. N be Adama le support la, fo Adama le barakata ite? Ite le barakata Adama Barrow ti. Ite le feseyaata a ti, because ite le Adama mansayandi. I ka a joo, i ye a ke i la joŋo le mu. Adama is a servant, the chief security officer, the chief servant in this country to develop our country. Adama Barrow is there to develop our country. Is there to protect our life and our property. Is the chief security, wo le ye a ke commanding in chief of the security forces ti. Adama Barrow. Ate le mu tankoo bundaa bee la ɲaatonkoo ti. Ate le mu joŋo bee la ɲaatonkoo ti. Ate le mu mbindaanoo bee la ɲaatonkoo ti. Adama Barrow. Mbindaanoo bee, ate le mu a bee la ɲaatonkoo ti. Gambiyanoolu ye ate mbindaani la puru a ye dookuwo ke ka a karifaa joo. Wo le n ka a joo, n ka a la depansoo dii a la, n ka a la salary dii a la. Ite le feseyaata Adama ti. Bari niŋ Adama feseyandi i faŋo ti, Adama fanaŋ ye a je ko ɲiŋ ye n feseyandi a faŋo le ti, wo le na Adama be tilimbaliyaa ke kaŋ Gambiyanoolu la. Because ate le Adama ke jamaa, Adama maŋ tara wo to. Adama te wo to de. Adama be palaasoo miŋ to, a maŋ ke kiiyaa ti, kiiyaa. Adama is a president. The president and the king are different. King niŋ president fatata le. Adama ŋa a ke jee development la. Ŋa a ke jee sanji 5. A ye bo jee doo ye naa niŋ karte fayita, ate ye dookuwo miŋ ke, niŋ ŋa a je a ye ɲaafa ŋa a tu jee, niŋ a maŋ ɲaafa ŋa a bondi. Wo to Adama maŋ ke king ti. Is a president. A maŋ ke king ti de, president le mu a ti. So sanji 5 niŋ sanji 5 lemu. Wo to i ye saa Adama ke jee contract la. Moo miŋ ye a ke jee sanji 5, niŋ i ye a la dookuwo jiibee, niŋ a beteyaata i fee i ye a tu jee. Niŋ a maŋ beteyaa i fee i ye a bondi. Ko niŋ i ye buŋo dii moo la i ka a loo n ɲe. Niŋ a ye buŋ manee loo i ye, i ye i la contract buusi a la. Adama Barrow be wo le ɲaama bankoo kaŋ. Adama be wo le ɲaama bankoo kaŋ. A maŋ ke ko Adama be jee fo fawu de. Hani de, Adama mu servant le, joŋo le mu. Ŋa a bula dookuwo la, mbindaanoo le mu. Niŋ a maŋ a ke kuŋ, ŋa a bayi, ŋa moo doo ke jee. Bari ali ye Adama ke ka a selendi ali faŋ kaŋ. Ali ye Adama ke Ala ti. Doolu be a fo la niŋ i ye Adama oppose, i ye Ala le oppose. A ɲoŋ naafikiyaa niŋ faniyaa te keeriŋ. Mansa miŋ ka doloo waafu, mansa miŋ ka cakabuŋo loo, mansa miŋ ye a loŋ ko i ka jeenoo encourage, wo niŋ Ala ko le laa. Kaatu niŋ i ye a je ŋa wo fo, mansakeelu minnu be bankoo ke la, mansakundaa le ka lansiinoo dii cakabuŋolu la. Itolu le ka lansiinoo dii doloo waafuloolu la. Itolu le ka lansiinoo dii kuriyaalaalu la. I ka Ala soso wo la, Ala ye miŋ bee baana, Ala ko ali ye jamfa miŋ bee la. Ite ka wo mansakee niŋ Ala laa. A ɲoŋ faniyaa te keeriŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. So, ɲiŋ noŋ problem, n maŋ ɲiŋ ne faham. Ko Adama mu n na mbindaanoolu bee la keebaa. Mbindaanoo wo mbindaanoo be Gambia kono, dookuulaa wo dookuulaa be Gambia kono, security wo security be Gambia kono, Adama le mu a bee ɲaatonkoo ti. Niŋ ite ye wo selendi i faŋ kaŋ, wo fanaŋ ye a faŋ ke ko i ye miŋ dindiŋ, nte le mu wo ti. Wo maŋ a loŋ ko i ye moolu kaŋo le karafa a la. Wo fanaŋ na miiroo dooyaata, Adama fanaŋ na miiroo dooyaata kaŋ, a maŋ ɲiŋ miira ko Adama Barrow, janniŋ nte ka naa, Jawara le be jee. Yaya Jammeh le naata Jawara noo to. Nte fanaŋ Yaya Jammeh noo to. Nte fanaŋ be bo la jee le. Wo maŋ wo miira, wo ko a ka sii officeolu to, a ka jele Gambia diŋolu la minnu ka a joo. Wo ko a ka sii officeolu to, a ka Gambianoolu provoke. Wo ko a ka sii officeolu to, a ka Gambianoolu neŋ ka a fo i ye ŋa n lipalaa diyaata n ɲe. Luŋ ka naa a be duŋ na la juloo la le.